Haino hai nogo kebo kwrwi sani sep naharwi khoroksa CRPF jawanni nogo hapkha sikok. Sikok habwi khogwi twlangkha 12 bori rangchakni manwi khwnwi tei 90,000 cash rang. Patimung Bishalgarh rail station amchaio. Patimungno twi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Bishalgarh thanani police. বুঝলে কিছু কিছু ঘুরতেছে তার লগে। Hasteo salbrumno thakliya sikok habwi nokni manwi khwnwi khogwi twlangjakmani koktwma kasawi phaimani. Hasteo kwrak naimwthang bodol tongmani yagulo phano bo sikokrokni bangmani kwbang wngwi tongkha. Abo bai belai kheno jwngjalo kwlainani nangkha hasteni tong kosong lukurok. Haino hai nogo kebo kwrwi sani khoroksa CRPF jawanni nogo sikok hamani patimung patikha. Patimungo saimankha, a CRPF jawan Shah Alamni bihik tei bwsala nogo berainani thangjak hwnwi. Patimungno twiwi nokphangjwk sawi khna rwkha, bini bupha sak hamya wngwi tongmani bagwi bwsla bai khe nogo thangjak tongmani hwnwi tei borokni nokni chabi hinkhe buprang sani nogo kwlangwi thangkha hwnwi. Abo hai kheno chasal diboro buprang sa nogo phai nugwi mankha borokni nokni doga sobaijak hwnwi. Abo hai patimungno nukha hwnkhe no nokphangjwkno rohorjakha koktwma. Koktwma mankheno patimung thaio phai sokbaikha nokni nokphangjwk. Aboni yagulo nogo phai nugwi mankha bini nogo tongmani 12 bori rangchakni manwi khwnwi tei 90,000 cash rang khogwi twlangjakmani sikokrok bai. Aboni yagulo logi logino Bishalgarh thanao rohorjakha koktwma. আমার বাবার বাড়িতে গেছিলাম, আমার মার শরীর ভালো না, পরশু দিন গেছি। তো আজকে আমি চাবি দিয়ে গেছি আমার দেওরের কাছে। তো আইয়া দেওরে আইসে, আমি কইছি লাইটটি সবসময় লাইট টাইট দিত, সন্ধ্যার সময় দিয়ে আবার সকালে বন্ধ করে লাইতো, আইয়া দেখতো টেকতো। তারপরে আমার দেওরে আইসে ওখানে বাড়ির দুপুরবেলা, আইয়া সেটা এই দরজা ভাঙ্গা দেখছে, দেখে আমার ফোন করছে, তাড়াতাড়ি বাড়িতে। আমি কই, "কিতা?" কয়, "আপনার ঘরের জিনিসপত্র ভাঙ্গা নিছে গা।" তো আমি ওখানে আইছি, আইয়া সেটা দেখি আমার এই অবস্থা হয়েছে। ওখানে আমার ঘরের প্রায় আমার 10 থেকে 12 ভরি স্বর্ণই, আমারই 8 ভরি, আমার পোলার 1-2 ভরি ওজনের চেইন, দুইটা আটটা আংটি, মোটামুটি 12 ভরি স্বর্ণের মতো হইব, আর প্রায় 90,000 টাকার মতন। তো পুলিশ আইছিল নি? আইছে। পুলিশ কি কইছে? পুলিশ কইছে দেখবো। এটা কোন জায়গা? এটা পশ্চিম লক্ষ্মীবিল। Yang tei khaksa phaising patimungni koktwma mankheno patimung thaio phai sokbaikha police. Aboni yagulo chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Tabuk abono naisinglaijak nokni nokphangjwk song. Chaitugwi naitugmani yagulo sikokrokno romwi de mano manya hwnwi. Bishalgarhni simi Asisni kokthum, Chini Khorang.